saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ watinda mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivũ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa thanthatũ wa matukũ 25 ma mwei wa katano. Nye nĩtawa Masi wa Kĩtakano, ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Twĩamba ũkwata amwe kwa ũkuvĩ katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Silikalĩ ya katĩ kũtũlwa mũtĩ nĩ ndongoi ya Azimio kumana na kũomboangwa kwa nyũmba sya ene nthĩ vala menda ĩseso ya kũomboa kwa nyũmba sokonĩ wa Gikomba yĩũngamw'e. Mũyũmbe wa Kaiti Joshua Kĩmilũ kũtetea mũvango wa kwakwa kwa masoko ala mavanĩĩwe Kilala na ũkĩiweta kana vena yanya ya kwaka soko ingĩ wodinĩ ingĩ. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa indo Jonathan Mweke kwenda atongoi ala me ndũanĩ makwate mbau mĩlati ya silikalĩ ya Kenya Kwanza. Na minista mũvĩanĩ wa nthĩ nũmũ Penina Malonza kwathana kũminũkĩlĩlw'a kwakwa kwa kĩsese kya volisi Mbondonĩ kũya Mwingi kauntinĩ ya Kitui. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Masi Kĩtaka, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915 ĩũlũ wa maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Twambĩĩe maũvoo maitũ na maũvoo makonetye atongoi kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya, matongoew'e nĩwe mũtongoi wa ngwatanĩo kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩmaweta kana nĩmekwĩthĩwa maikwatĩanĩa nĩ kana kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa aitetheka. Maineena nĩmavikĩĩa kwĩthĩwa ĩngĩ mayumanĩa ĩseso ya silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩla ĩtwaĩĩsye ya kũomboa imwe sya nyũmba sya ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala mavikĩĩa kwĩthĩwa maiweta kana ĩseso yĩĩ nĩyĩendee kwĩthĩwa yĩikũna mũno atandĩthya ala kũvikĩa oyu silikalĩ ya katĩ ĩendee kwĩthĩwa ĩimanenga kĩmanza kya silingi 10,000, na vala mekwendekethya atandĩthya onthe na ala makũnĩkĩte kumana na mbua vamwe na kũomboewa nyũmba syoo mavikĩe kwĩthĩwa mainewa kĩmanza kya silingi 100,000, na ila syĩthĩwa syĩmatetheesya kũthama vamwe na kwambĩĩa ũtandĩthya woo ĩngĩ. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Joseph Kĩtheka. Hii maandamano tukiitisha, naona watu watatoka Nyeri, watatoka Murang'a, watatoka Meru, watatoka Embu, watatoka Kitui, watatoka Kapsabet, watatoka Kisumu, watatoka kila mahali. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa silikalĩ kwambĩĩsya ĩseso ya kũomboanga nyũmba ila syĩũwetekana ta syakĩtwe kũla kũtaĩlĩte na mũisyo kwa ene nthĩ, yu kĩ ũmũnthĩ imwe sya ndongoi sya Azimio itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, o ũndũ ũmwe na mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee Jeremiah Kioni, nĩmeetha maitembelea kĩsio kĩĩ kya Gikomba kũlilya ĩseso yĩĩ ĩnambĩĩwe nĩ silikalĩ ũndũ yĩtwaĩiw'e. Hata hivyo, mto huu haupiti tu kwa maeneo ya maskini. Kuna maeneo ambayo watu wamejenga karibu na mto, sehemu kama kule Runda. Lakini kule matajiri wako hawajabomolewa. Kule maskini wako, Mathare wapi, Mukuru wapi, wote hawa maskini ndio wanabomolewa. Mto ni disaster. Na yeye alikuwa disaster tangu mwanzo. Kama yeye si disaster, hii ni nini amefanya? Mwangalie pahali mto uko. Mto uko zaidi ya mita 60 huko chini. Hapa hakuna mafuriko ambayo itakuja kuwapata wale ambao wako hapa. Kwa hivyo nia ya kubomoa haya majengo hapa, wao watuambie ni gani? Maineenany'a na ene nthĩ, atongoi asu nĩmalũla mũtĩ ĩseso yu maiweta ta ũte na haki sya kĩmũndũ. Ĩngĩ, ndongoi isu nĩsyavũthĩĩsya ĩseso ya silikalĩ ya kwatha kũnenga ene nthĩ ala manakũnĩkie nĩ ĩseso yu ya kũomboangĩwa nyũmba syoo silingi 10,000 kwambĩĩsya mawĩkalo ngalĩko ingĩ, maiweta mbesa isu ta nini mũno, mayenda syongelangwe ĩngĩ nginya silingi 100,000 kĩla mũsyĩ nĩ kenda ene nthĩ asu matonye kwĩyũkĩlya ĩngĩ. Ndongoi ingĩ nĩsyatĩsye kana vathi ũu vaendetwe nĩvatonyeka makasyoka ĩngĩ malelũnĩ kwonany'a kĩĩo kyoo kũla kwĩ silikalĩ, maiweta imwe sya viasala sya vata sya ene nthĩ ta syanangiwe vala me matonya kunya lĩu wa kĩla mũthenya kũtwaĩĩsya maũndũ moo ta kawaida. This level of economic destruction, forget about the riparian concern, because you can see Ones who look after this forest, I mean, planted the trees and they look after the river. There are not even a lot of them. This was a workshop. Ya nini basi, hata bila kuwapatia notisi, kuja kuharibia maisha? Watoto watasoma kivipi? Yaani ni utu ama ni unyama mtupu. Compensation inayofaa. Hii sio hata ile walikuwa wanasema shilingi 10,000. It is you assess the level of damage. Yes. Assess the level of damage. Sasa, and pay compensation. Kuanzia sasa tutaanza kutembea tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Wale wengine wote ambao wanataka kutuunga wakuje, twende kwa hii safari. Na mimi nataka kusema hivi, nataka kusema hivi, Mheshimiwa Kalonzo, ukisikia, lazima serikali ama hawa watu wako kwa serikali wakiongozwa na Zakayo hawasikii jambo lingine lolote, ni maandamano peke yake. Kavindanĩ kau, ndongoi ĩĩ ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaũlwa mũtĩ ĩtambya ya silikalĩ ya kwenda ũtũma asikalĩ ma vaa Kenya kũthi nthĩ ya Haiti kũtumany'a mũuo nthĩ ĩsu na ĩla yĩthĩĩtwe na ithokoo mbingĩ. O mesĩ nesa ve imwe sya isio syĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo vaa Kenya, aiweta ta mũisyo mũnene kwa maovisaa asu ma volisi. Haiti, askari jeshi wa Kenya kupelekwa wakachinjwe nchi ya Caribbean, kilomita 10,000 zaidi, na Marekani wenyewe wako hapo. Ruto aliulizwa maswali magumu sana na wananchi wa Kenya, na tunawashukuru wananchi wa Kenya mahali walipo, hata wale ambao wako kwa diaspora. Wakamuuliza juu ya fertilizer pay, wakamuuliza juu ya mambo haya. Marekani yenyewe hawataki kupeleka askari jeshi pale wakasaidie watu wa Haiti, na ndio kwa karibu. Nilikuwa nasema. Joseph Kitheka, ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ. Nake mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaumie ũkũlyo kũla kwĩ mbaĩ ya Mũkamba ĩkwate mbau mũteti na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka. Aineena, Mwangangi nĩwaumanĩa ĩseso ya silikalĩ kũomboa nyũmba sya ene nthĩ kũya ngalĩkonĩ sya Mavoko, aiweta kana yĩĩ yĩyaĩ ĩtambya ĩseo kuma kũla kwĩ silikalĩ ya katĩ. Mwangangi nĩwaweta kana minista mũvĩanĩ wa ũkui nake, na ũla nĩ Kipchumba Murkomen, nũvalũkĩte mũno wĩanĩ wake kumana na mbanga mbingĩ sya lelũ na ila siendee kwĩthĩwa syĩkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Livoti yake Ken Mũlinge. Maineenea mathikonĩ ma Wilson Kĩmũyũ Mumo, ĩthe wa Joshua Nzau Kĩmũyũ, ũla nĩ bishop wa kanisa wa AIC wa Nairobi area, mathiko ala maendeea kĩsionĩ kya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni. Atongoi aa matongoew'e nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Machakos, Francis Mwangangi, nĩmakosoete ĩtambya ya silikalĩ ya katĩ kũselesya ilovi ila itengĩawa kaunti sya vaa nthĩ ya Kenya. Maiweta kũu ta kũendeea kũkinyĩa ũthũkũmi silikalĩnĩ sya mĩtiũko kwa ene nthĩ na maendeeo ala me ungu wa kaunti ii kũendeea kũkwama. Kazi ya soko ni kazi ya county, sio kazi ya national government. Na pesa ikipita kwa World Bank, inafaa iende kwa magavana, ndio magavana wafanye kazi yao ya municipality. Hiyo ndio katiba ya Kenya. What I would like to say without fear of contradiction, ule waziri amekuwa hapa, Murkomen, rafiki yetu, na ni wakili kama sisi. Yeye ni wakili, aende advise Bwana Ruto. Failing to devolve the money for the counties in full is in breach of the constitution and is an offense a president can be impeached. I'm advise hivyo. Kwa hivyo, let the president devolve all the funds of the county. Pesa ya health iende kwa governor. Pesa ya kilimo iende kwa governor. Tuache kusikia fertilizer inauzwa national government, inafaa kuwa na governor, ama namna gani? The sharing of that money, national cake, it's in favor of one level of government, national government. Almost 91% of our revenue inabaki Nairobi. 9% ndio inakuja kwa devolution huku chini. Hizi mahospitali, huyu gavana atajenga na nini? So I think we need a conversation and to strengthen devolution. There is no devolution without resourcing the same devolution. Atongoi aa maendeea kũkosoa ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kumana na kĩla maweta ti mwaĩlu kwa ene nthĩ, vala aingĩ makosoete ĩtambya ya silikalĩ kũomboanga nyũmba sya ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa Kenya na kũtia ene nthĩ mate na mawĩkalo. Kũu mayonany'a mũĩkĩĩo wa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũkulumany'a silikalĩ ũũ wa Kenya Kwanza na iseũvya silikalĩ ũla ũkĩte nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027. Kalonzo Musyoka is gunning for presidency. Mutula walikuwa wanataka akuwe ile mwaka iliyopita, na walikuwa wanasukuma sana. Lakini saa hii, it is almost clear. Let's not tire. Let's remain united. Na tuombe, tuombe sana. From where I come from, Governor Sonko knows. Tulijaribu kusaidiana pale. But those demolitions Senator Kiio is referring to, part of it is Machakos, Mavoko specifically. Kanisa 37 zikaletwa chini. The government popularly elected. Not even the clergy was aware. Murkomen ni rafiki yangu, tumeshawahi kuwa mbunge pamoja. Lakini sasa hatutaki Kalonzo aingie serikali, tunataka Kalonzo aform serikali. Which is better, to form or to join? To form or to join? Basi, hiyo ndio sisi tunataka. So hiyo ya rafiki yetu, kwanza ni kama hiyo kazi ameshindwa. Maseneta wetu, angalieni hiyo. Kama ameshindwa, wale watu wamekufa barabarani ni wangapi? Mambo ya ubomoaji wa kiholela, mimi si support. Katiba ya Kenya, Article 40, it is very clear. Hata kama serikali lazima ibomolee mtu, imuondoe, watu wote wanachungwa na katiba. Lazima wale watu serikali iwaongeleshe, iwalipe fidia, waonyeshwe mahali ya kwenda, ndio ubomoaji ufanyike. Tunasikia Gikomba inaenda kubomolewa. Hakuna watu wanasimama na serikali kama traders wa Gikomba. Na mimi namwambia rais, najua unaanza safari leo, utafika kesho. Ukifika, hakikisha ubomoaji wa kiholela holela umesimamisha. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tuma kaunti ya Makueni twelekele kũya kaunti ya Kitui, nake mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũĩthya wa indo silikalĩnĩ nene, Jonathan Mweke, nĩwakomana na atongoi onthe ma isionĩ sya ndũanĩ kuma ward syonthe kauntinĩ ya Kitui kũneenanĩsya kũkwata mbau mĩlati ya silikalĩ nene na kũmĩsũvĩa nĩ kana ĩlembeta ya Ũkamba yĩkwate maendeeo kwĩsĩla silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Mweke aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kĩu nĩwaweta kana mĩlati yonthe ya silikalĩ nene ĩvo ĩla ya ũĩmi, malelũ, kĩw'ũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩkwĩthĩwa yĩithũkũmwa nĩ silikalĩ nene yonthe, vala wenda ene nthĩ kũkwata mbau mawoni ala, kana kũkwata mbau mawoni, mawonany'o onthe ala silikalĩ na ĩngĩ ĩkũvikĩa kwĩthĩwa ĩyathana kuma mũvĩanĩ wake nĩkwĩthĩwa yĩimanthĩa aithi ma indo masoko nthĩ sya nza nĩ kana kũmokĩlya kĩũkwati na kũendeesya nĩma ya indo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Livoti yake mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũĩmi na ũĩthya wa indo silikalĩ nene, Jonathan Mweke, kwĩ ũmũnthĩ nĩwakomana na atongoi kuma isionĩ sya ndũanĩ kuma kĩla wodi vaa kauntinĩ ya Kitui, syĩkalo ila syatwaĩwe mũkaawanĩ ũmwe vaa kauntinĩ ya Kitui, vala awete kana silikalĩ nene nĩkwĩthĩa ĩithũkũma mĩlati yonthe ĩla yavikie kwathana, vala wenda atongoi asu kwĩthĩa me metho ma silikalĩ kũsyaĩĩsya mĩlati ĩsu vamwe na kwĩkĩĩthya kana ndĩnaanangwa. Twĩ na atongoi ma grassroots kuma kĩla ward ya Kitui County tũneenea maũndũ ma projects ino sya serikali syĩkwĩkĩka kũno Kitui County, na projects ingĩ sitonya ũtethya andũ maitũ, kana tũkwatĩanĩe ũndũ tũtonya kwĩkala na atongoi twendeesye development kana maendeeo ma serikali kũu kwitũ Kitui County. Nĩtwethĩwa na ũmbano mũseo mũno na twĩwana na atongoi. Projects syĩ kũno, atongoi maitũ monthe nĩmaũkathĩa projects isu sitũ, kana miradi sitũ, na mongame na serikali ĩlo nene kũhakikisha andũ maitũ nĩmamanya nĩ kyaũ serikali ĩkwĩka kũno kwitũ. Mweke aineena na andĩki ma maũvoo ĩngĩ nĩwawete kana mũvĩa wake nĩũendee na kũmantha soko nthĩ sya nza no kana kũnenge aĩmi na aĩthi ma indo ĩvuso ya kũthoosya indo syoo, nĩ o kana kũmokĩlya kĩũkwati ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya iwango sya nĩma ya indo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na serikali ĩna projects mbingĩ mũno kwambĩĩa kũu kwakwa kwa agriculture, project ya fertilizer, project ya cotton, project ya indo, kuita indo na vaccinations sya indo, na ĩla project ya drive ya insurance sya indo, na project ya ũmanthĩa market ya indo sitũ, ng'ombe na mbũi, kana andũ maitũ meya ng'ombe syoo mathi soko na makwate mbesa nzeo, masomethye syana na maendesye maisha moo. Na wĩ o vo, nĩmaweta kana mĩlati yonthe ĩla yambĩĩswe na yathaniwe nĩ silikalĩ nene, ĩvo mĩlati ya kĩw'ũ, malelũ, ũĩmi nũkũĩkĩĩthya nĩyathũkũmwa kwĩanĩsya watho wa silikalĩ. Kũu kwitũ twĩ na project nene mũno ya ũkĩ wa nzũkĩ. Kũu nĩtũũthi kũnengane beehives andũ maitũ. Team ĩno nĩũthi ĩmanthe ila groups syĩ active, tũmanenge beehives, tũmasomethye kana makũne biashara wa ũkĩ na nzũkĩ, na tũmamanthĩa soko kana cooperatives isu syĩthĩwe syĩ na kĩndũ kya kwĩka na sikwate mbesa. Namo atongoi ala mevikĩte nthĩnĩ wa syĩkalo ii na kũkomana na mũandĩki ũũ nĩmaweta kana nĩmeũkwata mbau mawalany'o ma silikalĩ nene no kana kũkusya maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nĩtũũthi ũkwata silikalĩ yaitũ ya Kenya moko, nĩ ketha tũkathũkũme namo, nĩ ketha mũsumbĩ waitũ e vala wĩ, amanye iveti sya Kitui County kana nimũkwete moko, na nikwete project syonthe ila ũkwete kũu katika Kitui County moko. Kwoou ta silikalĩ nĩtũũmĩkwata moko yĩana. Ĩngĩ ene nthĩ aa nĩmavikĩa na kũnengane maũndũ ala makwenda mavikĩe na kũtwaĩĩsw'a nĩ silikalĩ nene ĩvindanĩ ĩĩ, mbanjeti ya kĩũthũkũmi ya mwaka wa 2024, 2025 yĩendee na kũvangwa. Atongoi aa mendaa amemba ma kyama kya UDA ĩvindanĩ yĩĩ kĩendee na kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani wa matukũ 22 ma mwei wa thanthatũ kũnyuva atongoi ala matonya kũtwaĩĩsya sera sya kyama kya UDA na mbee, ĩndĩ ti kwaany'a kyama kĩu. Nĩtwakwata feedback kana twakwata mawasya ma andũ ala maumĩte kũya katika isionĩ ila syĩ kũya nthĩ, nĩ kyaũ makwenda silikalĩ ĩmeke katika ĩvindanĩ ĩla yatiala ya ĩvinda yitũ ya this 5 years, na mũno mũno inputs ila tũtonya kwĩkĩa katika financial year ĩla yũkĩte, nĩ kana tũtonye kũkĩla. Nĩtwĩsĩ kana kyama kitũ nĩ kyama kĩnene, nĩkyo kĩsumbĩkĩte, na nĩtũendee na ũkũni wa kura. Matukũ 22 ma mwei wa thanthatũ nĩtũkũna kura katika Kitui County, na twambĩĩa kula sitũ kuma polling station, kana ĩla tũmĩta polling center, tũke ward, tũkũne kura sya constituency na tũũkũna katika county. Kyama kitũ ĩla kyũkũna kura, nĩtũkwĩthĩa twayũkĩlya mbee wa syama ila ingĩ. Twĩsĩ syama syũka na ikathi nũndũ wa kura, ĩndĩ UDA nĩtũkwenda kũendeea, na nĩtũkwenda o tondũ silikalĩ yitũ yĩthĩĩtwe ĩkĩtwaĩsw'a, wĩthĩe kyama nĩkyatwaa ũvoo wa kĩla tũendeesye katika kũla kwĩ wananchi. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũvee mwana mũndũ ũyũ Onesmus Kyalo kuma kũya kauntinĩ ya Kitui. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui nĩ kana nake minista mũveanĩ wa nthĩ nũmũ Mwandu Penina Malonza nĩwathana kũsukumĩĩa kũminũkĩlĩlw'a kwakwa kwa kĩsese kya volisi ngalĩkonĩ sya Mbondoni, o ũndũ ũmwe na kũetwe kwa maovisa ma ũsesei mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, na vala mwako wa kĩsese kĩĩ wambĩĩiw'e mwakanĩ wa 2015, na mbikĩĩa oyu ndwavikĩĩa kwĩthĩwa ũithela. Ũũ ũka ĩtina wa ene nthĩ kũkĩlya kĩĩo kyoo kwĩ ndongoi, na vala yu ene nthĩ aa makwatĩanĩte na kumya ilovia no kenda kũminũkĩlĩlya mwako wa kĩsese kĩĩ. Penina Malonza aneena kĩĩ nthĩnĩ wa kĩsio kya Mbondoni kavindanĩ kala eĩtambũkĩte kĩsionĩ kĩĩ. Twĩkwatĩanĩe nake mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui ngalĩkonĩ sya Mwingĩ, Lina Mũsangi. Oneenea kĩsionĩ kĩĩ kya Mbondoni kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kĩsesenĩ kĩĩ kya volisi kya Mbondoni na kĩla mwako wakyo wakwamie myaka 8 nzelu, minista mũveanĩ wa nthĩ nũmũ Mwandu Penina Malonza nĩwakathĩĩe ene nthĩ aa kwa ĩtambya yoo ya ngwatanĩo na vala mavothie ilovia sya kũminũkĩlya mwako ũũ wa kĩsese kĩĩ kya volisi. O ta ũu nĩwathana ũkwata mbau ekali aa na kũĩkĩĩthya mwako ũũ nĩwathela ũndũ ũmwe na kũetwe kwa maovisa ma ũsesei kĩsesenĩ kĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlangya ũsesei vala kĩsio kĩĩ kyawetwe ta kĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo. O na mwĩ vakuvĩ na valavala, ve o ũndũ andũ mekalaa ũkethĩa maivikĩka mĩtũkĩ. Na kwondũ ũu nenda kũmũtũngĩa mũvea vyũ, na ngĩmwĩa kana twĩ ĩmwe, nyie nĩngũkasa kũu ĩũlũ vyũ. Polisi syũke, o na nĩkwatya polisi ya Kakongo, already nĩnaandĩkĩte valũa kwa Inspector General, na we are in discussion. Namũkũnĩa simũ na tũendee ũneena, na kĩla kĩngĩ weemwa, then nganeena na colleague wakwa Kindiki nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwakalatana. So, mũuo wa vaa nĩwadumu. Kwondũ ũu nĩtũũthũkũma ĩmwe, na thank you for taking Wĩsĩ saa ingĩ andũ no moselelaa na makwasya nithyĩ tũkwĩsukuma. So nĩ mũvea nũndũ wa kwoselela kĩndũ kĩĩ inyw'ĩ ene ta community. And I think it's a really a great challenge to the leadership. Nĩ kavindanĩ kaa vala waweta ve na vata wa ndongoi kũminũkĩlĩsya mĩradi ĩla yatiwa ĩte mine nĩ mũtongoi ũla wauma mwanyanĩ wa ũtongoi no kenda ene nthĩ kũtetheka. Leadership ila twĩthĩĩtwe nasyo syĩthĩĩtwe wambĩĩa project wĩ kĩvĩla, na ninyw'ĩ mũtũnyuvaa, nĩngwenda mwoselele kau na mũkwĩthĩa mwĩ very tough. Nũndũ project ya nthĩ yonthe ya community ndaĩlĩte kũlea kũminũkĩlw'a nũndũ wa change of leadership. Ithyĩ ila tũnookie na mũsumbĩ, project ila tweethĩie sya Kenyatta imwe nosyo tũendeesye, and we are not saying Kenyatta, anga nũndũ nĩmaemanĩtwe na Ruto, we cannot do them. Project isu ĩ sya andũ ma Kenya, na vai vata na vai pride ĩvo ya andũ mayũawa kĩla mũthenya. Kĩndũ kĩla neew'a mũtumĩa ũyũ aneena kya kwasya mbũi yũawa kwaku ũtatumwa, that should not be happening in this country we are. Na nĩkwatya kĩkw'ũ kĩla andũ ala tũnathikaa vaya, it was an issue of insecurity. Na still tũineenea insecurity ya Mandera, ethĩa ya vaa kwitũ, it's not in operation. Ĩmini o naitũ tũi sawa. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ na ala malĩsa kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi vata wa kĩsese kĩĩ kya volisi kwĩthwa kĩsionĩ kĩĩ. Twatũnga mũvea mũnene nũndũ ithyĩ tũyonaa mũndũ ũkũlũngana na police station ĩno ya vaa Mbondonĩ. Twĩthĩĩtwe tũũthũkũmana nayo kuma myaka mbingĩ, kuma 20, kwa ĩvinda, kuma 2015. Na kuma ĩvinda yĩu ve ũtongoi ũngĩ wookie walika na weethĩa ndũtũtetheesya police station. Ayoka alika kĩthekanĩ. Tũnatindie vaa mũthenya wa kelĩ tũkwenga kũu nũndũ vaĩ naĩ vakinyĩka. Na yu nũndũ mavundi nĩmookie on ground, nĩtũkwona me na eni ma kana police station yaitũ nĩkũka, police post yaitũ nĩkũka wĩthĩe no ĩtonye kũtũtethya. Especially iveti sya vaa, ila iteaa manga vaa na mavokando, syĩnũkaa na wia mwingĩ nũndũ wa kũkĩa kwĩsa kũkwatwa ngeta nĩ mamwana wĩoo. Ithyĩ twĩ na ũtanu mwingĩ mũno vyũ nũndũ nĩtwamanya thĩna ũla twĩthaa naw'o wa insecurity ũendee ũthelete vaa Mbondonĩ, na tũketha twĩ na ũtanu mũnene mũno vyũ nũndũ ithyĩ twĩsĩ kana polisi na anyanyae maitũ nĩmo matũtetheeasya kĩla kwathũka. Nĩ ũvuũkyo kwĩ ekali aa ma kĩsio kya Mbondonĩ, ĩtina wa minista mũveanĩ wa nzĩ nũmũ Mwandu Penina Malonza kũtambũka kĩsionĩ kĩĩ na kũmatha kũendeea kũsukumĩa kũminũkĩlya kwa kĩsese kĩĩ kya volisi kya Mbondonĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mbondonĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu yake Lina Mũsangi ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ, tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũ-withdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ, na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728787972 kwa ũvoo mbeange. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Imwe sya ndongoi kuma kyamanĩ kya UDA kauntinĩ ya Mombasa nĩsyooneka ivũthĩĩsya vanene ũtongoi wa ngavana wa kaunti ĩsu, Abdulswamad Nassir, vala meweta ta mũtongoi ũla kana ũkũtongosya kwa taamu ũmwe nĩkwĩthĩwa nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027, mayavikĩĩa kwĩthĩwa kana makamũng'uthũla kĩvĩlanĩ. Matongoew'e nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla kyamanĩ kya UDA, Hassan Omar, nĩmaweta kana yu kyama kĩĩ kya UDA nĩkĩkũendeea na kũneneva na ngwatanĩo ĩla me nayo nĩmakavikĩĩa kwĩthĩwa maimũvalũkya na kũkwata ũtongoi kuma kauntinĩ ya Mombasa. Livoti yake Angelina Mose. Matongoew'e nĩ Hassan Omar na ũla nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla kyamanĩ kya UDA nĩmaweta kana kwa kĩlungu kya myaka ĩlĩ na ĩla ngavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ, vai kĩndũ wĩkĩte aiweta kana ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 nĩmakũvikĩĩa kũmũng'uthũla ũtongoinĩ. Mimi niko na imani leo ndani ya Mombasa kukija kukiitishwa tena uchaguzi, OTG tutamuua saa 1 asubuhi. Haina haja hata kupita zaidi ya saa 1, matokeo yametangazwa na raia wa Mombasa. Na sisi hatutaki tu kumuua Abdulswamad kwa vile twasema yeye ni OTG ati hafai, ati sijui ni hivi, ama tuko na chuki, ama sisi tuko chama kingine. Mimi nimemwangazia utendakazi wake katika miaka 2, hayumo, hajifahamu, ni ukwenda tu kama remote control. Omar nũkũweta kana kyama kya UDA nĩkĩyũmbanĩtye na kĩna mũvango wa kwosa ivĩla kĩvathũkany'o kĩvo kĩĩ kya ũngavana vaa Mombasa. Aweta kana nomo makũvikĩĩa kũmovosya ene nthĩ ma kaunti ĩĩ nĩ kumana na ũtongoi mũthũku. Hakuna mikakati yoyote. Yeye ni kuzungumza tu kizungu na leo mimi, babangu, nyanyangu, anti yangu, ankali yangu. Sisi twamwambia sisi ndio tuko na sisi ndio tutakahakikisha hakuna cha anti, cha baba, cha mama, cha shangazi. Sisi tuko sasa, tunaishi karne ya sasa, wakati wa sasa. Babako aliishi wakati wake, tuliyaona aliyofanya. Sisi pia tuko hapa kuishi wakati wetu, tuwafanyie watu wetu. Omar nĩwaweta kana no mũvaka ndongoi ikwatĩanĩe na kũĩkĩĩthya kana maendeeo isionĩ syonthe nĩmakwatĩkana vate kũmavatha ene nthĩ kwĩanana na mũlengo ũla makũkwata mbau. Sisi hatukuja hapa kuuza chuki na sintofahamu. Tunataka kuuza sera. Na hata huyu ndugu yangu OTG, sababu mimi nampinga ama twasema lazima tumuondoe 2027 ni vile amekosa rada na hana rada. Hizi rada nyingine ni za experience, sio za kuzaliwa katika ukoo fulani, lakini ni maarifa ya kimaisha, being streetwise, being knowledgeable, being astute and having a vision for your people. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ ndongoi ila syĩvikĩte kĩkalonĩ kĩĩ na kĩla kyaendee kũmbany'a ndongoi ila ikwĩthĩwa iyũkĩtye ivĩla kĩvathũkany'o sya UDA vaa Mombasa. Na sisi kama viongozi tuna imani kwamba tutazidi kushirikiana. Mimi nagombea kiti cha women leader county level. Na mimi nina malengo pamoja na kina mama na vijana na wakazi wote wa Mombasa. Nĩ kana kũkĩlya kyama kĩĩ, ndongoi ii nĩsyaathana kũthiũũka isionĩ na kũta kyama kĩĩ nĩ kana kũmĩkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027. Sisi hatutoacha mwanzo kuuza mambo ya UDA na Kenya Kwanza. Nimewaambia kina Kitaka na kina Mutungwa na kina Bareani, musende tu kutafuta umaarufu wa UDA na uwenu wa kushinda election. Uzeni sera na maendeleo UDA imefanya. Grassroot yetu iwe ni ile ambayo imeshirikiana na sisi kwa imani kwamba sisi tunaweza kuhakikisha tumeimarisha hali zao za kimaisha. Hatuko hapa kuvunja chama, tuko hapa kuleta ushirikiano, nguvu, bidii, na tuhakikishe hiki chama tawala hata hapa Mombasa County kinatawala. Sarai hoye! Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ livoti ĩsu yake Angelina Musee ĩtũtũnga kũya kauntinĩ ya Makueni, vala nake mũyũmbe wa Kaiti Joshua Kimilu nĩwatetea mũvango wa kwakwa kwa masoko ala mavanĩĩwe kĩla ngalĩkonĩ sya Kilala na Ũkĩa, akĩweta kana ve ona yanya ya kana kwĩthĩwa ayũkitĩa soko ingĩ kwakwa nthĩnĩ wa ward ingĩ nthĩnĩ wa sub-county ya Kaiti. Ũũ wĩũka kavindanĩ kavũthũ ĩtina wa mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa devolution kana silikalĩ sya mĩtiũko, na ũla nĩ Mwandu Teresia Mbaika, kwenda soko ii syaanw'e kana syaanw'e nthĩnĩ wa ward syonthe ila syĩ nthĩnĩ wa sub-county ya Kaiti kwa wĩananu. Nĩ livoti yake Caleb Kyalo. Ũneeni wa mũyũmbe wa Kaiti Joshua Kimilu kwa kavinda kavũthũ ĩtina wa mũandĩki mũteneka mũvĩanĩ wa devolution Mwandu Teresia Mbaika kwenda soko ila syĩkwakwa nĩ silikalĩ wa katĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kaiti kũaĩwa wodi inya, ĩndĩ ti kwakwa syonthe nthĩnĩ wa wodi ya Ũkĩa, o tondũ kũvanĩĩwe kwaka soko nthĩnĩ wa Kilala na Ũkĩa. Kimilu nĩwaweta kana ve na mwanya wa kũsukumĩa silikalĩ wa katĩ kwaka soko ingĩ nthĩnĩ wa isio ila itialĩtye. Vaa kwitũ Kaiti, twĩ na soko ilĩ earmarked, kana soko ilĩ syaĩle kwĩkwa. Na soko ũmwe Mũkũyũnĩ, vala nĩ kwitũ twĩ na soko ũnaaki wa modern market, na ũla ũngĩ wĩĩkwa Kilala, na ũla ũngĩ wĩĩkwa Chuasini. Lakini yu ta mũkaaji wa Kaiti, nasisya distribution ĩsu kana ũndũ syĩndũ isu syĩkwenda kũawa ti ũseo. Twĩ na soko wĩtawa wa Nunguni, very congested, kana wĩ na andũ aingĩ mũno vyũ, na wĩ na vandũ decent andũ maitũ matonya ũkũnĩa biashara. Nĩneewie PS Terry Mbaika angũlya ĩkũlyo nendaa kũmũsũngĩa. O na kau anangũlilye nĩ nthĩ sya nza na nĩnũkie, no nginya nĩmũsũngĩe ĩũlũ wa masoko. Masoko ala naendie kũĩ mbungenĩ nthĩ na committee ya housing, na neekĩa soko wa Chuasini, neekĩa soko wa Kilala, nĩnĩkĩte soko wa Mũtũlanĩ, ngekĩa soko wa vandũ vetawa Mwaani na wa Kalongo. Na kũka kũmbĩa nĩ kwasya andũ ma Chuasini mavene soko na ma Kilala mavene soko. Nenda kũmwĩa kana ũsu ti ũtongoi mwaĩlu. Nĩkwĩtha vandũ va tũvene andũ ma Chuasini na tũivene andũ ma Kilala nũndũ no andũ, twaĩle kũkita kũthi kũmantha ingĩ na tũkongela mbingĩ. O ta ũu mũyumbe ũũ nĩwetetea kana nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake ta mũyumbe tamu wa kelĩ, nĩwĩthĩĩtwe akĩĩkĩĩthya kana ve na wĩananu wa mĩradi nthĩnĩ wa kĩla kĩsio. Na asindanaa na Makenga, na twĩsindanaa Makenga, waenda Kyang'a kwake mũsyĩ, naakie ngolova. Ndaaenda kwasya nũndũ nĩtũũsindana kwake vaikekwa kĩndũ. Aiee, nĩkwĩtha andũ onthe ma Kaiti nĩ makwa, na nĩmathũkũma na wĩananu. Na nenda kwasya kana nĩngũ-make sure andũ ma Kaiti maeke namba ũmathũkũma. Na mũyeteela 2027 yavika mwĩngũlya namwĩkie ata. Naema kwĩka maũndũ asu nĩw'o mwĩngũlya namo. Lakini kũvundĩw'a ũndũ wa ũthũkũma, ndikwenda ũvundĩw'a nũndũ nĩnĩsĩ wĩa na nĩthũkũmaa takwa. Nake Mwandu Teresia Mbaika nĩwĩthĩĩtwe akĩmulĩka ũthũkũmi wa Kĩmilũ na kũsukumĩa isio syonthe sya Kaiti kũkwata maendeeo kuma kwĩ silikalĩ wa katĩ kwa wĩananu. Kĩmilũ aneena ũũ nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kyathĩ kĩla kyatwaiwe kũya kanisanĩ wa Katoleki sokonĩ wa Chuasini, Kaiti. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ngũtia mokonĩ ma kĩlungu kya Nĩ Kwambata Kwambata kĩla kĩkwĩthĩwa kĩyambĩĩa ndatĩkanĩ mbũthũ syũkĩte. Ĩndĩ kwa oyu, tiwe nesa, nyie nĩtawa Masĩ wa Kĩtaka, na ũla wonengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda.